الفاتح إلى أرواح سادة الجداد وبالخصوص الإمام حسن المجتبى إمام حسن المثنى وإمام عبد الله الكامل المحض إمام إدريس الأكبر إمام إدريس المثنى وسيد محمد وسيد أحمد وسيد قاسم وسيد علال وسيد عياد والشيخ عبد الواقف الميمون وحبيب يوسف بن عبد الحسن وحبيب عمر بن يوسف بن عبد الحسن وثم إلى أرواح الحبيب حسن بن محمد الحسني وأصولهم وفروعهم ومن ينتسب إليهم أجمعين ثم إلى أرواح كافة عباد الله الصالحين ووالدينا ومشايخنا في الدين وذوي الحقوق علينا وأموات أهل هذه البلدات من أهل لا إله إلا الله أجمعين وإلى أرواح أموات المسلمين وأحياهم إلى يوم الدين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويفرج كروب المسلمين ويرحمهم ويشفي مرضاهم ويجمع شملهم على الهدى ويؤلف ذات بينهم ويولي عليهم خيارهم ويصرف عنهم شرارهم ويوفينا وإياهم شر الفتال والمهال والمؤذيين والمتعديين من قريب أو بعيد ويلقي أسعارهم ويغزر أمطارهم ويؤتي كل سائل منا ومنكم سهولا على من يرضي الله ورسوله ويفتح علينا فتوح العارفين ويختم لنا بالحسنى وهو راض عنا في خير ولطف وعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. آمين. من ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك دياننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنافك وأمانك وعيادك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي وذي حسد ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحقنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة بالحال والمال إنك سميع الدعاء. وصل اللهم بجلالك وجمالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عليم أسرنا لتحتك سترنا وعافنا وارحمنا وكلنا حيث كنا. يا عليم أسر منا لتحتك سترنا وعافنا وارحمنا وكلنا حيث كنا. يا عليم أسر منا لتحتك سترنا وعافنا وارحمنا وكلنا حيث كنا. يا لطيفا بخلقي يا عليما بخلقي يا خبيرا بخلقي اطلب بنا. يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقي يا عليما بخلقي يا خبيرا بخلقي اطلب بنا. يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقي يا عليما بخلقي يا خبيرا بخلقي اطلب بنا. يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا لم يزل اطلب بنا بمن نزل إنك لطيف لم تزل اطلب بنا والمسلمين.
يا لطيف لم يزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين يا لطيف لم يزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين. جزا الله عنا سيدنا محمدا خيرا جزا الله عنا سيدنا محمدا ما هو أهله جزا الله عنا سيدنا محمدا خيرا جزا الله عنا سيدنا محمدا ما هو أهله جزا الله عنا سيدنا محمدا خيرا جزا الله عنا سيدنا محمدا ما هو أهله يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسوقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور آمنتم ما في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم ما في السماء أن يرسل عليكم حاسبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم من أمسك رزقا بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذراكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوا زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجيب الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. بسم الله الرحمن الرحيم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد حبيبك الشافع المشافى يا
موسى يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد واسلك بنا ربي خير محيا يا رب صل على محمد يا رب صل على محمد وعافنا واشفي كل موجع يا رب صل على محمد يا رب صل صل على محمد وأصلح القلب واعف وانفع يا رب صل على محمد يا رب صل رب صل على محمد واكفي المعاني واصرفه وردا يا رب صل على محمد يا رب صل صل على محمد حل في حسنك الممنى يا رب صل على محمد يا رب صل يا رب صل على محمد رب ارضى عنا رضاك الارفع يا رب صل على محمد يا رب صل يا رب صل على محمد واجعل لنا في الجنان مجمع يا رب صل على محمد يا رب صل رب صل على محمد رافق بنا خير خلقك أجمع يا رب صل على محمد يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صلى الله عليه وعلى فإن آله تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الحمد لله الذي هدانا بعبده المختار من دعانا إليه بالإذن وقد نادانا لبيك يا من دلنا وعدانا صلى الله عليه وعلى صلى آله عليك الله بارك الذي بك يا مشفع خصنا وحبانا مع آلك الأطهار معدن سرك الأسماء وهم سبل النجاة همانا صلى الله عليه
وعلى صحابتك الكرام حماة دينك أسبحوا لولائه عنوانا والتابعين لهم بصدق ما عدا هذه المودة هيج الأشجانا صلى الله عليه وعلى آله. والله ما ذكر الحبيب لدى المحب إلا وأضحى والها نشوانا أين المحبون الذين عليهم بذل النفوس مع النفائس هانا صلى الله عليه وعلى آله. لا يسمعون بذكر طه المصطفى إلا بهم تعشوا وأذهب رانا فاحتاجت الأرواح تشتاق اللقاء وتهن تسأل ربها رضوانا صلى الله عليه وعلى حال آله. المحبين كذا فاسمع إلى سير المشفع وارهف الآذان وانصت إلى أوصاف طه المجتبى وهجر لقلبك يمتلئ وجدانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. نبأنا الله فقال جاءكم نور فسبحان الذي أنبانا والنور طه عبده من به في ذكره عظم به من نانا ورحمة المولى تأمل قوله فليفرحوا وارضوا به فرحانا مستمسكا بالعروة الوثقى ومعتصما بحبل الله من أنشانا واستشعر الأنوار من قيل متى كنت نبيا قال آدم كان بين التراب وبين ماء فاستفر من غفلتي عنها وكن يقظانا واعبر إلى أسرار ربي لم يزل ينقلني بين الخيار مصانا لم تفترق من شعبتيه إلا أنا في خيرها حتى بلوغي أنا خيار من خيار قد خرجت من نكاح لإلهي أوصانا الله حماه اختاره وما براك مثله إنسانا وبحبه وبذكره والنصر والتوقير رب العرش قد أوصانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا رب ما كتصفى بمحمد اغفر لنا يا سامع
Oh
دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله هذا وقد نشر الإله دعاته في القلب بينها لنا تبيانا أخذ بذاك النبيين لما آتيتكم من حكمة إحسانا صلى الله عليه وعلى وجاءكم رسولنا لتؤمنن وتنصرون وتصبحون عوانا بشروا أكرمهم بالمصطفى عادل بذلك رتبة ومكانا هو وإن جاء الخير مقدم يمشون تحت لواء من نادانا يا أمة الإسلام أول شافع ومشفع أن قد لا توانا هدانا نرفع وسطوط وكل يسمع بقولك نجم فخرك بانا ودوام حمد الله جل بيده ولا أول آتي على الديانة صلى الله عليه وعلى وأكرم الخلق على الله عنا فلقد حباك الله منه هنانا صلى الله عليه ولسوف يعطيك فضل جل من وعد تكسر عن أطول وآنا صلى الله عليه وعلى كثر ذكر واسم محمد كيما تزيع عن القلوب الرانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله لما دنا الوقت البروز لأحمد عن إذن من ما شاءه قد كان الله عليه به الأم الآمنة بنت وهب من لها الإله مكانا صلى الله عليه وعلى آله المختار عبد الله بن عبد المطلب رأى البرهان الله عليه نور طه وجهه وسرى إلى الابن المسعود عيانا صلى الله عليه وعلى آله وهو ابن هاشم الكريم شهم بن عبد مناف بن قصي كان الله عليه حكيم شأنه قد يتنازل بذلك شانا صلى الله عليه وعلى آله رسول المصطفى حتى ترى في سلسلة أصوله عدنانا الله عليه كيف علم بربه إلى إسماعيل كان للنبي معانا صلى الله عليه وعلى آله لما حملت به آمنة لم تشك شيئا يأخذ النسوان صلى الله عليه رب السماء أقصى الأذى والحكم والأحزان صلى الله عليه وسلم كما قد جاء ما علمت به أن المهيمن شرف الأكوان الله عليه في بطنها فاستبشرت ودنا المغاض فأدرعت رضوانا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته وتجلت الأنوار من كل الجهات فوقت الميلاد المشفع حانا ويومئذ فجر أبرزت شمس الهدى ظهر الحبيب مكرما ومصانا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي
يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك مراد الله مجابا صاحبا يجزي عليك
Yeah.
عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. صلوا على النور الذي عرج السماء. صلوا على النور الذي عرج السماء. يا فوز من صلى عليه وسلم. يا فوز من صلى عليه وسلم. جاد سليم بالوصال تكرما. جاد سليم بالوصال تكرما. فسر السرور إلى الفؤاد وخيما. فسر السرور إلى الفؤاد وخيما. يا حسن ما جدت به في وصلها. يا حسن ما جدت به في وصلها. أهلا بوصل بين الدول مغنما. أهلا بوصل بين الدول مغنما. من نون تسارعت العقول لليلها. من نون تسارعت العقول لليلها. وهي بيت فضل أورثتنا عن عمان. وهي بيت بدل أورثتنا عن عمان. شوقي إلى دار الحبيب بمحمد. شوقي إلى دار الحبيب بمحمد. شوق تمكن بالحشا تكتما. شوق تمكن بالحشا فتكتما. الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.
Alhamdulillah, segala puji kehadirat Allah Subhanahu wa taala dan yang maha pengasih lagi maha penyayang, yang maha dermawan dalam pemberiannya, hingga pada malam hari ini pada khususnya Allah telah memberikan anugerahnya yang agung kepada kita dengan perkumpulan ini. Bagaimana tidak, karena di dalam perkumpulan semacam ini lisan kita masih diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berzikir, mengingat Allah Subhanahu wa taala, dan kita mengingat sang hamba terpilih Al-Mustafa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah juga mengizinkan telinga kita untuk nanti kita mendengarkan tuntunan dari orang-orang yang mulia dalam hal peneladanan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk bekal perjalanan kita mencapai kecintaan Allah Rabbul Alamin dan mendapatkan pengampunannya, yang mana ini semua merupakan upaya dari kita untuk menjalankan firman Allah yang dikatakan di dalam Al-Quran, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim." Dan salawat serta salam teriring dengan salam semoga senantiasa tercurah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga beliau, sahabat beliau, dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan peneladanan. Semoga Allah mencatatkan nama kita sebagai orang-orang yang beruntung di dunia dan di alam kubur hingga di hari perhitungan amal kelak. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, alhamdulillah, pada malam hari ini pada khususnya Allah datangkan kepada kita orang-orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, bukan karena harta mereka, bukan karena pangkat mereka ataupun kedudukan mereka di mata manusia, namun semata-mata karena hubungan mereka bersama dengan Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. Kita ucapkan ahlan wa sahlan wa marhaban bihudurikum ya Habib. Wabil khusus kita ucapkan pertama kali kepada Al-Habib Abdullah bin Abbas As-Saggaf dari Singapura, aslinya dari Singapura. Ini Habib Abdullah jauh-jauh datang dari rumah beliau bisa sampai ke sini, ini satu hal yang sangat menyenangkan hati begitu ya. Kemudian juga para habaib lainnya, ada Habib Zaki As-Saggaf dan habaib lainnya yang nggak bisa saya sebutkan satu persatu, tapi tidak mengurangkan rasa takzim saya kepada mereka semua, dan juga kepada Ustadz Asep, ada di sini ada Haji Ade, ada Ustadz Nurdin, dan mungkin para kiai-kiai yang lainnya yang nggak bisa saya sebutkan juga satu persatu tanpa mengurangi penghormatan saya kepada antum semua. Khusus kepada beliau yang datang dari negeri yang jauh, negeri Hadramut, dari kota Tarim Al-Ghanna, jauh di dalam jarak ya Habib, baik, walakin garib juga, tapi dekat di dalam hati-hati kita. Beliau adalah mudir dari Ma'had Al-Ghanna, Sayyidil Habib Muhammad bin Abdullah Al-Junaid, mata'ana Allahu fi tuli hayati wa nafa'ana bihi bi ulumihi wa bi nasihatihi insyaallah, amin ya rabbal alamin. Sekali lagi kami ucapkan ahlan wa sahlan wa marhaban bi hudurikum fi majalisina hadha, wallahu farahna ya habib jiddah bi qulubikum. Wa jamaah sekalian, alhamdulillah tadi kita sudah membacakan ratib, kemudian surat tabarak dan maulid bersama-sama, dan untuk rangkaian selanjutnya izinkan kami ya Habib tabarukan mengambil berkah dengan sedikit pembacaan dari kitab Risalah Adab Sulukil Murid sebagaimana yang rutin kami lakukan. Kemudian akan dilanjutkan dengan mau'izah hasanah dari Al-Habib Muhammad, wa insyaallah mutarjimnya akhina Sayyid Saggaf Ahmad bin Saggaf bin Syahab. Dan doa maulid nanti kami minta berkenannya mungkin dibacakan oleh Abdullah atau Habib Muhammad Al-Junaid, dan doa penutupnya ya, penutup dari majelis ini nanti anda mintakan dari Habib Abdullah, dari Habib Muhammad. Bagaimana orang tua kita nanti biar diatur. Dan demikian kurang lebih insyaallah rangkaian acara kita pada malam hari ini tidak jauh berbeda dengan apa yang biasa kita lakukan di hari-hari biasa ini. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به في الدارين amin radhiyallahu ankum. Kita sampai di halaman 23 paragraf terakhir kalau ada yang punya pegang bukunya. Wa'lam annahu la haraja 'alaika fi talab ar-rizqi bil harakat adh-dhahira 'ala al-wajh al-ma'dhun laka fihi syar'an wa innama al-ba'su wal haraju fi 'adami sukun al-qalb واهتمامه واضطرابه ومطابعته لأوهامه ومما يدل على خراب القلب اهتمام الإنسان بما يحتاج إليه في وقت لم يخرج من العدم كاليوم المقبل والشهر الآتي وقوله إذا نفذ هذا فمن أين يجيء غيره وإذا لم يجيء الرزق من هذا الوجه فمن أي وجه يأتي وأما التجرد عن الأسباب والدخول فيها فهما مقامان يقيم الله فيهما من عباده من يشاء فمن أقيم في التجرد فعليه بقوة اليقين وسعة الصدر وملازمة العبادة ومن أقيم في الأسباب فعليه بتقوى الله في سببه وبالاعتماد على الله دونه وليحذر من الاشتغال به عن طاعة ربي وقد ترد على المريد خواطر في أمر الرزق وفي مراعاة الخلق وفي غير ذلك وليس ملوما ولا معثوما عليها إذا كان كارها لها ومجتهدا في نفيها من قلبه والله أعلم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah, thumma alhamdulillah ala karimi fadlihi wa mannihi alaina an naltaqi bikum mujaddadan marratan ukhra fi hadhihi ziyarah. Beliau sangat memuji dan terus memuji sampai berulang-ulang atas kehadirannya kita semua di tempat ini, dan juga kita pernah berkumpul di tahun kemarin dan alhamdulillah kita sekarang bertemu kembali. Walhamdulillah qad tasharrafta aidan bil hudur fi hadha al majlis al mubarak alladhi yamtala' nur. Dan juga kita semuanya alhamdulillah syukur ke Allah Subhanahu wa taala atas kehadiran kita di tempat ini, bukan semata-mata hanya kehadiran yang hampa, yang kosong. وقد قال نبينا صلوات ربي عليه الأرواح جنود مجندة ما تعارف منها تلف وما تخالف منها اختلف كما قال صلى الله عليه وسلم. Sampai diriwayatkan bahwasanya siapa orang yang menghadiri tetapi dia seperti majelis seperti ini tetapi dia niatnya tidak ingin menghadiri, maka tetapi dia hadir, maka dia termasuk dari orang yang hadir. Tetapi kalau dia niatnya yang busuk atau yang jelek, hadir di tempat majelis seperti ini, maka niat tersebut yang bakal bikin dia celaka. فالأرواح قد تعارفت في الأزل في علم الغيب السابق. Dan asal usulnya sebenarnya ruh atau orang-orang ulama atau yang hadir di majelis seperti ini yang tidak terlihat, mereka sebenarnya sudah mengetahui acara seperti ini dari sebelum kita ketahui. هذا التعارف في الأزل يثمر لقاءات في الدنيا. Dan sebenarnya ada kita nih semuanya sebelum berkumpul di sini kita semuanya sudah berkenalan, sudah saling mengetahui, yaitu di alam sebelum kita datang ke dunia ini kita sudah saling mengenal. قال وما تخالف منها اختلف أو وما تنافر منها اختلف، أي أن التي حصل لها التنافر أي أنها لم تلتقي في الأزل في الدنيا أيضا لا تلتقي. Dan sampai diriwayatkan bahwasanya orang yang tidak bertemu di alam sebelum datangnya kita ke dunia ini,
kita tidak bertemu di sana, maka di dunia juga tidak bakal bertemu. وفي عالم الأرواح هذا التعارف يكون هو في الدنيا مظهر من مظاهر المحبة والتآلف تظهر في الدنيا. Dan sampai disebutkan bahwasanya yang kita temui sekarang di dunia itu dari hasil kecintaan kita waktu sebelum kita datang ke dunia ini, kita sudah saling mencintai, dan berkah cinta itu maka kita bertemu di alam dunia ini. فهكذا نجتمع وإياكم تحت مظلة المحبة للحبيب الأعظم الأكرم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Dan inilah yang disebut nama dari kecintaan atau bawah naungan dari kecintaan itu yang semuanya disandarkan kepada baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah ala hadzal fadl. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin صاحب المحبة الكبرى والمحبة العظمى التي نسأل الله سبحانه أن يكون لنا نصيب كبير منها إن شاء الله. Salawat serta salam kita curahkan ke junjungan Nabi kita baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, yang mana beliau juga sahib atau ketua dari semua kecintaan, dan mudah-mudahan kita minta ke Allah Subhanahu Wa Taala mendapatkan kecintaan yang sangat agung dari beliau. وكما نحمده سبحانه وتعالى على هذا الفضل وعلى هذا العطاء، فإننا نشكر كل من كان سببا في هذا اللقاء وفي هذا الحضور، وفي مقدمتهم أخينا الشيخ عبد الرحمن ساهل، وكذلك حبيبنا الحبيب سقاف الحسني الذي دعانا لحضور هذه الجلسة ورؤية هذه الوجوه النويرة. Dan kita juga sangat bersyukur atas perkumpulan yang seperti ini, yang mana ada sebab-sebabnya ya. Enggak cuma sebab kita tiba-tiba langsung berkumpul, tetapi semuanya ada sebab-sebabnya, dan juga salah satunya yaitu kita diminta kehadirannya berkumpul kita dari yang sudah ditartibkan jadwal beliau oleh Syekh Abdurrahman Sahal, dan juga sahibul majlis ini yaitu Habib Syegaf bin Ayyad Al-Hasani. وقد ذكر قبل قليل حسن التعلق للحاضرين بتريم، فنقول أن من أحب تريم فهو يحب النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Disebutkan barusan oleh Al-Habib Syegaf bahwasanya pentingnya kita memiliki rasa ta'alluq atau ikatan yang kuat dengan kota Tarim ya, atau dengan para ulama yang diisinya. Nah, maka kami mengatakan orang yang memiliki rasa ikatan yang kuat, kecintaan yang sangat kuat ke kota Tarim, maka dia juga memiliki ikatan yang kuat dengan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. فنذكر سيدنا الحبيب مشهور بن محمد بن سالم بن حفيظ عليه رحمة الله، الذي يقول كثيرا أن تريم هذه معنى وليس مبنى. Dan sampai disebutkan oleh Sayyidina Al-Habib Ali Al-Masyhur, kakak dari Sayyidina Al-Habib Umar bin Hafid, beliau ini sampai mengatakan Tarim ini bukan cuman nama doang atau bukan bangunan yang isinya itu Tarim ada pondokan atau bukan, tetapi Tarim yang dimaksud di situ adalah makna atau isinya, hakikat yang di dalamnya. هكذا من هذا الذي يقول؟ هذا الذي يقول هو مفتي تريم. Siapa ini yang mengatakan? Yang mengatakan hal tersebut yaitu mufti atau ketua dari semua ulama yang ada di kota Tarim. هو من يلقب قلب التريم. Sampai beliau dilagopkan atau dijuluki dengan sesepuhnya atau ketua dari semua yang ada di kota Tarim. قلب تريم هو يسمى قلب تريم. Dia dikatakan sama yaitu hatinya orang Tarim. لماذا؟ لأنه كان خادما لهذه البلدة والعلماء وللعوام. Kalau kita bertanya kenapa beliau menjadi hatinya orang Tarim, karena jawabannya beliau, akulah yang menghadapi orang-orang awam dan juga semuanya yang ada di isi kota Tarim, akulah mewakili dari mereka semuanya. هكذا أفنى حياته في خدمة تريم.
Dan begitulah hidupnya beliau, dipenuhi sehari-harinya dengan berkhidmat atau membantu semuanya orang yang tinggal di kota Tarim. وعندما نتأمل فيما قالوا أن تريم معنى وليس مبنى، المقصود أن معنى أنها يعني هي شيء ليس محسوس، ليس مبنى يعني ليست أرض محددة هنا هذه حدودها. هذه تريم هي الأخلاق النبوية، هي الشريعة المطهرة. Kalau kita bertanya lagi apa yang dimaksud dari perkataan beliau Habib Ali Masyhur tentang Tarim itu bukan bangunan, yaitu Tarim itu makna atau artinya. Yang dimaksud dari situ bukanlah dari tempat yang sudah dibatasi ini kota Tarim dan ini kota selainnya, tetapi yang dimaksud dari makna yaitu akhlak Nabi SAW dipenuhi di kota tersebut. هكذا عندما أقول أنا أحب تريم أو عندما أستغيث وأقول يا تريم وأهلها فإننا أستغيث بأخلاق النبي محمد صلى الله عليه وسلم، أستغيث بأحوال النبي محمد صلى الله عليه وسلم، أستغيث وأستمطر الرحمة بأنوار النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Maka kalau kita sudah tahu dari makna kota Tarim, yaitu akhlak Nabi SAW, maka penting buat kita yaitu apa? Mengikuti dari perjalanan Nabi dan sifat Nabi SAW, yaitu dengan akhlak yang sangat mulia dan juga dipenuhi dengan rasa yang sangat cinta dan ta'zim atas menjalankan sunnah dan akhlak Nabi SAW. كذلك الحال عندما نتأمل في مكة أو المدينة، هذه يعني معاني وليست مساحة أرض فقط، لأن في هذه الأراضي في تريم أو في مكة أو في هناك ناس عصاة، في هناك ناس أهل أفكار خطيرة وغير ذلك، فنحن قلوبنا معلقة بتريم ومن في تريم من الأولياء من العلماء من الصالحين. Dan juga apa yang dimaksud dari cinta terhadap akhlak atau perjalanan Nabi SAW. Kalau cuman kita cinta kepada kota Tarim doang, tetapi kita tidak mengikuti akhlak dan juga adab Nabi SAW, maka sebenarnya kota Tarim cuman tempat doang. Kalau kalian cinta ke tempat, maka ini salah. Dan juga kalian kalau misal pergi ke kota Makkah atau ke Madinah, yang kita bawa itu apa? Yaitu akhlak Nabi dan juga sifat Nabi SAW. Karena di tempat manapun semuanya pasti ada orang tukang maksiat dan juga pikiran-pikiran yang kotor, yang keji, semuanya di mana tempat pun pasti ada. Walaupun di kota Makkah, Madinah, Tarim semuanya pasti ada. Nah, maka dari situ yang kita utamakan yaitu akhlak Nabi, sifat Nabi, bukan dari tempat doang, tetapi akhlak yang kita bawa kemana-mana. فهذا ونحن في هذا المجلس الآن سمعنا أنكم قرأتوا في البداية قبل في البداية الأول كان راتب الإمام الحداد، راتب الإمام الحداد ورسالة كتاب سلوك من هذه كلها لمن هي؟ لإمام وقطب من أقطاب الدعوة، قطب الدعوة والإرشاد سيدنا الإمام عبد الله بن علي الحداد. هذا لا شك أن هذه القراءات وهذه الأذكار ما هي إلا وصلة لينك، يعني بالكلام لا يسمونها وصلة توصلنا بهؤلاء القوم الذين معهم السعادة في الدنيا والآخرة. Dan kalau kita alhamdulillah dari awal kita tadi membaca Raqibul Haddad dan juga membaca kitab dari Adab Sulukul Murid, Risalah Adab Sulukul Murid, dan itu semuanya karangan dari Al-Imam Al-Qutub Al-Jailallah Habib Abdullah Al-Haddad ya. Dan juga baca dari Maulid Sayyidul Habib Umar bin Hafid ya. Dan juga ini kalau kita ketahui bahwasanya dari kitab Adab Sulukul Murid dan Raqibul Haddad, siapa yang kita baca? Karangannya siapa? Yaitu karangan seorang ulama yang dimana kalau di zaman sekarang orang-orang sudah tidak ada hubungan yang kuat dengan para ulama, dengan para sholihin. Ketika kita membaca dari karangannya mereka, dan itulah salah satu jalan untuk memperkuat tali ikatan kita dengan mereka,
Dan mereka ini siapa? Mereka ini yang bakal menjadikan kita yaitu kebahagiaan atau keberuntungan di dunia dan di akhirat. هكذا عندما نعلق قلوبنا بالعلماء والأولياء والصالحين هذا هو طريق الفلاح والنجاح إن شاء الله في الدنيا والآخرة. Dan kalau kita mengikuti dari karangannya beliau dan juga mengamalkan apa yang beliau ucapkan dari karang-karangan beliau, maka itu termasuk dari kita cinta kepada mereka, dan juga ini cara dari leluhur kita salafun shalihun untuk yaitu mencari jalan yang kebahagiaan dan selamat sampai ke akhirat. كل أنواع التعلقات والمودات والمحبة في هذه الدنيا تنتهي ولا فائدة منها إلا محبة النبي محمد والأنبياء والأولياء والصالحين. Dan semua ikatan atau tali ikatan kita kepada siapapun yang kita ikatkan, semuanya bakal terputus. Semuanya bakal terputus dan bakal hancur terkecuali satu ikatan, yang dimana ikatan tersebut memiliki sambungnya kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam atau kepada sahabat dan juga kepada tabi'in dan juga kepada sholihin dan ulama dan para walinya Allah Subhanahu Wa Taala, dan itulah tali yang gak bakal terputus. يوم القيامة لا تنفع لا محبة فنانين ولا فنانات ولا رياضيين ولا رياضيات وغير ذلك، فقط تنفع محبة النبي محمد صلى الله عليه وسلم والأنبياء والأولياء، لأنهم هم أصحاب الشفاعة وإمامهم صاحب الشفاعة الكبرى صلى الله عليه وسلم. Dan nanti di hari kiamat perlu kita ketahui bahwasanya semua kecintaan kita atau hubungannya kita kepada siapapun, kepada pemain bola atau pemain basket, pemain apapun mereka yang ahli dunia, maka semuanya bakal hancur, dan di hari kiamat tidak bakal ada ikatan kita kepada mereka, dan yang bakal bikin kita selamat hanyalah ikatan kita kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dan kepada ulama dan kepada sholihin, dan itulah yang bakal membawa kita ke jalan terus yang membikin kita selamat dari azabnya Allah Subhanahu Wa Taala. بل حتى محبة الآباء والأمهات تنتهي، فيوم القيامة وصفه الله سبحانه وتعالى يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يعنيه، كل واحد نفسي نفسي، كل واحد يصيح نفسي نفسي، أبوك يتخلى عنك، ابنك يتخلى عنك، كل واحد يفسي نفسي إلا النبي محمد صلى الله عليه وسلم الذي يصيح أمتي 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 أمتي. Bahkan diriwayatkan bahwasanya kalau kita juga cinta kepada terus hubungan kita kepada saudara kita, kakak, adik, ibu, bapak, semuanya, dan itu semuanya bakal terputus nanti di hari kiamat, terkecuali mereka lah yang memiliki hubungan kuat dengan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Itulah yang bikin dia selamat, dan nanti di hari kiamat semuanya bakal mengatakan sendiri-sendiri, masing-masing, semuanya memiliki kesalahan, dan mereka pada ketakutan di hari yang dimana Allah Subhanahu Wa Taala sangatlah marah di hari tersebut. Maka semuanya tidak bisa membantu, teman sama teman, keluarga, semuanya tidak bisa membantu, terkecuali yaitu Nabi kita Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam yang selalu mengucapkan umatku, umatku, beliaulah yang bakal menolong kita. La yaflah wa la yanjah wa la ينال السعادة إلا من قد امتلأ قلبه بمحبة النبي في الدنيا. Dan tidak bakal selamat dan tidak bakal beruntung dan tidak bakal mendapatkan orang-orang yaitu keselamatan di hari kiamat, terkecuali dia yang memiliki hati yang dipenuhi dengan rasa cinta ke Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. ومحبة النبي صلى الله عليه وسلم لن تجدها لا في الأسواق ولا في الشوارع ولا في التلفاز ولا في الإنترنت، بل تجدها في مثل هذه المجالس فيها نصلي على النبي صلى الله عليه وسلم ونذكر شمائله وأخلاقه.
Dan juga cinta ke Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam kita nggak bakal temukan di pasar, di jalanan, di mall, di mana nggak bakal kita temukan. Terkecuali kita temukan cinta Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam di majelis seperti ini dan majelis yang diridhai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Disitulah kita bakal menemukan cinta ke Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. هكذا ونبينا صلى الله عليه وسلم قال في ذلك الحديث تلك القصة التي يروى أن سيدنا ثوبان عليه رحمة رضي الله عنه من الصحابة كان شديد التعلق بالحديث صلى الله عليه وسلم افتقده النبي صلى الله عليه وسلم في بعض جلسات يعني غاب عن مجلس النبي صلى الله عليه وسلم في المسجد النبوي فسأل عنه النبي صلى الله عليه وسلم أين ثوبان؟ فقال الصحابة يعني بحث الصحابة عنه فقال ردوا عليه أنه مريض قالوا أتوني به جاءوا إلى ثوبان ووجدوا ثوبان مريض منهك يعني تعبان فأخذوه حتى قالوا أنه ما يستطيع يمشي فاثنين كانوا يمسكونه إلى أن أخذوه إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم فما لي أراك هكذا بهذا الحال قال النبي صلى الله عليه وسلم قال ما بي يا رسول الله شيء إلا إني يعني تذكرت حالنا أو رأيت في حالنا في هذه الدنيا عندما نشتاق إليك فإننا نأتي إلى المسجد حتى تكتحل أعيننا تبتلي أعيننا تشبع أعيننا من رؤيتك وتفكرت في حالنا يوم القيامة في الآخرة كيف سيكون حالنا إذا دخلنا النار فنحن أشقى الأشقياء والعياذ بالله وإذا دخلنا الجنة فنحن سنكون في مكان أو مقام لا يعني أنت ستكون في مقام آخر على عليين فهكذا فكيف سنعمل لا نريد جنة ليس فيها رسول الله لا نريد هذه الجنة التي لا نجدك فيها هكذا فالتفت إلى النبي صلى الله عليه وسلم أخبره بخبر كان بشارة له وقبل ما تكون بشارة له بشارة لنا كلنا فقال له لا تخاف المرء مع من أحب أي أن كل من أحببت يوم القيامة ستكون معه إذا تعلق قلبك بأهل النار والعاصين لا والعياذ بالله ما شر ستكون معهم لكن إذا تعلق قلبك بإمام الأنبياء سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ستكون معه أو مع الأنبياء والشهداء والصديقين والأولياء والصالحين. Sampai ada dikisahkan kisah yang sangat panjang yang intinya beliau mengisahkan dengan satu sahabat yang bernama Thauban ya, yang sangatlah kisahnya ma'ruf. Thauban ini memiliki rasa yang sangat cinta ke Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam yang sangat kuat. Beliau ini suatu hari selalu hadir, setiap majelis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam selalu hadir, nggak pernah nggak hadir. Sampai suatu hari ketika ada majelis dan kumpul dengan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, Sayyidina Thauban ini nggak hadir. Beliau ini nggak hadir dan akhirnya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mencari terus antara sahabat, nggak ada sahabat dan akhirnya Nabi bertanya, mana Thauban? Kata Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dan jawaban sahabat nyari nggak ada ya Rasulullah, Sayyidina Thauban lagi sakit. Dan akhirnya kata Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, coba lihat sakit apa dan suruh datang ke sini kalau bisa jalan, kalau nggak bisa gendonglah bawa. Dan akhirnya sahabat pergi dan menjenguk Sayyidina Thauban di rumahnya dan lagi kesakitan dan nggak bisa bangun. Dan akhirnya kata sahabat, bisakah engkau datang ke Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam? Nabi menunggumu di masjid. Dan akhirnya kata Thauban, aku nggak bisa jalan, nggak bisa jalan, nggak kuat untuk bangun aja nggak kuat. Dan kata sahabat, ya sudah kami bakal menggendongmu. Dan akhirnya digendong oleh dua orang di bangku, dituntun dan menghadaplah ke Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan akhirnya kata Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, apa yang terjadi dengan engkau wahai Thauban? Dan akhirnya kata Thauban menjawab, ya Rasulullah, aku sekarang di dunia mungkin kalau aku kangen sama engkau, aku tinggal datang ke masjid dan hadir, duduk dan melihat engkau dan udah terpenuhi rasa kangen aku. Tetapi nanti di hari kiamat, misal kalau aku masuk ke neraka,
maka aku tidak bakal bertemu dengan engkau wahai Rasulullah. Sambil menangis Sayyidina Sauban di situ, dan akhirnya kalau aku masuk surga, maka aku juga apakah ditempatkan dengan tempat bareng dengan engkau wahai Rasulullah atau beda tempat? Sehingga kalau aku kangen di suatu waktu, kalau di surga tidak berkumpul dengan engkau, maka aku juga rugi. Ngapain aku di surga tapi tidak berkumpul dengan engkau ya Rasulullah? Dan akhirnya Sayyidina Sauban menangis jadi-jadinya, dan akhirnya kata Nabi SAW, engkau almarhum man ahbabta, engkau dikumpulkan bersama orang yang engkau cintai. Dan Nabi SAW mengabarkan engkau bakal masuk surga karena kamu cinta kepada Rasul, kepada Allah dan Rasulnya yang begitu kuat. Dan begitulah seseorang kalau memiliki rasa cinta kepada ahli dunia dan ahli neraka, maka dia bakal dikumpulkan bersama ahli neraka. Dan jika dia cinta kepada ahli surga, maka dia juga bakal dikumpulkan dengan ahli surga. Mudah-mudahan kita termasuk dari yang cinta kepada ahli surga. فلذلك علينا أيها الأحباب أن نعتني بأن نشحن قلوبنا بمحبة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Maka dari situ penting, wahai saudara-saudaraku, yaitu dengan memiliki terus yaitu ngecas hati kita dengan kecintaan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. بالتعرف على أخلاقه وعلى شمائله وعلى سيرته العظيمة. Yaitu dengan salah satunya menambah kecintaan kita ke Nabi SAW dengan perjalanannya beliau dan sirahnya dan akhlaknya dan sifat-sifatnya, maka kita bakal bertambah cinta kita kepada Nabi SAW. ذلك أن المحبة ما تجي إلا ثمرة للمعرفة. فإذا تعرف الإنسان على شيء جميل أصبح يحب هذا الشيء. كذلك إذا تعرف الإنسان على إنسان جميل بجمال النبي صلى الله عليه وسلم في أخلاقه، لا شك أن المحبة ستكون قوية. Dan juga disebutkan bahwasanya kecintaan itu yaitu buah dari keselamatan kita. Atau kalau kita memiliki rasa cinta yang kuat kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dengan akhlaknya, dengan sifatnya, dan bahkan dengan kegantengan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, dan itulah yang bakal bikin cinta kita ini makin kuat ke Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. بل إن هذه المحبة هي أساس الإيمان. فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم أن لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ماله وولده ونفسه التي بين جنبه، أي أنه لا إيمان في عند الإنسان إلا إذا كان قلب هذا الإنسان مليء بالمحبة للنبي محمد صلى الله عليه وسلم. Bahkan sampai disebutkan bahwasanya pondasi yang sangat penting di agama kita ini yaitu kecintaan. Karena tidak ada iman seseorang kalau dia tidak memiliki rasa cinta ke Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, seperti yang hadis disebutkan, dia tidak ada baginya iman kecuali dia memiliki rasa cinta yang sangat kuat ke Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. ولذلك علينا قالوا من أسباب زيادة المحبة في قلب الإنسان أيضا التعرف على السيرة والشمائل، وكذلك الإكثار من الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Bahkan yang orang yang memiliki rasa cinta ke Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, dia tidak memiliki rasa cinta kepada hartanya, kepada dirinya. Dia lebih cinta ke Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, kepada Nabi daripada ke dirinya dan hartanya dan keluarganya dan semuanya. Bahkan dari semua yang penting itu seperti bakal tumbuhnya rasa cinta yaitu dengan salawat ke Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. والذي قد قال أن من صلى علي مرة صلى الله له بها عليه 10 مرات. Bahkan sampai disebutkan di satu hadis, barang siapa yang membaca salawat ke Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam satu kali, kita baca salawat satu kali, maka Allah bakal membalasnya dengan 10 kali. سبحان الله. نحن نصلي مرة واحدة فقط. الله رب السماوات والأرض أكرم الأكرمين رب العالمين يصلي علينا 10. هذه هدية. لو نجلس كل يوم نصلي عليه صلى الله عليه وسلم لما يوهنا حقها. Dan beliau sangat takjub dan sangat kaget dengan bahwasanya yang membalas kepada kita salawat yang datang kepada kita ini dari
Tuhan kita, dari Allah Subhanahu wa taala yang memiliki dunia dan langit dan semua isi-isinya, yang membalas kepada kita yaitu dengan balasan 10 kali lipat. Ya bahkan kalau kita membaca setiap hari, udah menjadi apa lagi kita? Udah sangat mulia diri kita dengan berkah salawat ke Nabi sallallahu alaihi wasallam. والدليل أن الصلاة على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم هي من أسباب الفلاح في الآخرة في الجنة. أن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم قال في الحديث الشريف أن أقربكم مني مجلسا يوم القيامة أكثركم صلاة علي. فمن يكثر من الصلاة يكون أقرب جلوسا للنبي صلى الله عليه وسلم. ماذا يكون؟ ما معنى أن يكون أقرب جلوسا من النبي محمد صلى الله عليه وسلم؟ ده معناه أنه يكون في الجنة في مرتبة مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Bahkan apa kalau kita bertanya apa dalilnya bahwasanya orang yang sering membaca salawat ke Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dia bakal dikumpulkan dengan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, seperti yang ada di dalam hadis, orang yang paling banyak membaca salawat ke Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam maka dia yang paling dekat ke Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam nanti di hari kiamat. Apa yang dimaksud dari dekat? Apakah duduk dengan Nabi sampingnya langsung atau apa? Nah di situ dimanakan bahwasanya orang yang dekat dengan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam di hari kiamat yaitu bakal terus berkumpul dan Allah masukkan dia ke dalam surga yang di dalamnya ada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sehingga dia bisa menikmati wajah yang sangat indah. ونختم بالإشارة إلى أن الرغبة والأمنية والتطلع والإرادة أن يكون مع النبي صلى الله عليه وسلم هذه ليست عند البشر بل حتى عند الجمادات كذلك. Dan bahkan beliau ingin mengakhiri dari isi ceramahnya beliau bahwasanya kecintaan ke Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ini bukan terjadi kepada manusia doang, tetapi bahkan kepada hal-hal yang tidak memiliki nyawa seperti kipas angin, batu, gunung dan lain semuanya tidak memiliki nyawa. Mereka seperti pohon juga mereka tetapi memiliki rasa cinta yang kuat ke Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. يذكر في كتب السير تلك الحادثة التي حصلت يوم كان النبي صلى الله عليه وسلم يوم أن جيء للنبي صلى الله عليه وسلم بالمنبر منبر من الخشب تم صناعته فجيء بهذا المنبر إلى المسجد ووضع في المسجد لكي يخطب عليه النبي صلى الله عليه وسلم ثم جاء يوم الجمعة فأتى النبي صلى الله عليه وسلم وصعد على هذا المنبر فما أن صعد إلا وكان على يمينه صوت مثل الطفل الذي يبكي ينبعث من جذع النخل الذي كان يخطب عليه النبي صلى الله عليه وسلم. كان قبل ما يعملون هذا المنبر كان هناك جذع للنخل يجلس عليه النبي صلى الله عليه وسلم عند الاستراحة بين الخطبتين. فهذا بعد أن جاء بالمنبر هذا الجذع أبعد مسافة يمكن متر أو متر ونصف فقط، فأبعد هذا الجذع فما أن طلع النبي صلى الله عليه وسلم عن المنبر الجديد هذا إلا يسمع نحيب مثل البكاء الشديد للطفل الصغير ولم يسكت والصحابة يتعجبون الكل يسمعون هذا الصوت من هذا الجذع هذا عبارة عن جذع فقط فلم يسكت هذا الصوت إلا بعد أن نزل النبي صلى الله عليه وسلم من منبره هكذا قال السير يعني هذه صورة من صور الرحمة العظيمة في قلب النبي صلى الله عليه وسلم الذي خرج من أجل جذع من أجل جماد خرج من هذا المنبر واقترب من هذا الجذع وقال الصحابة فرأينا النبي صلى الله عليه وسلم كأنه يحتضن هذا الجذع وكأنه يكلم هذا الجذع إلى أن خف الصوت وتناقص حتى توقف الصوت فصعد النبي صلى الله عليه وسلم مرة ثانية إلى المنبر وخطب الجمعة وبعد الجمعة بعد صلاة جاء الصحابة النبي صلى الله عليه وسلم قالوا ما بال هذا الجذع يصدر من ذلك الصوت قال لو لم أحضره لبقى يصيح إلى يوم القيامة. وعندما اقتربنا منه قال عندما اقترب النبي صلى الله عليه وسلم منه قال خيرته بين خيارين قال إما أن نعود يعني نغرسه مرة أخرى ويبقى شجرة خالدة إلى يوم الدين أو أن يكون معي في الجنة فاختار أن يكون معي في الجنة. هكذا حتى الجماد
تتمنى أنها تكون مع النبي صلى الله عليه وسلم، فكيف بنا نحن؟ هذا الجذع يعني لم يتحمل فراق النبي صلى الله عليه وسلم بعد أن جاء بهذا المنبر، وكان كله يعني مصبوب مشحون بالمحبة للنبي صلى الله عليه وسلم. بل قال أهل السير بعض أهل الذوق قالوا أن هذا الجذع كل يوم جمعة ينتظر وهو فرحان أن النبي صلى الله عليه وسلم سوف يأتي ويجلس عليه. هذا يعني من السعادة في الدنيا، فكيف عندما يكون معه في الآخرة بالجنة؟ هكذا حال هذه الجمادات، فما بالنا نحن؟ علينا أيها الأحباب أن نعتني أن تشحن قلوبنا وقلوب أولادنا وبناتنا ومن معنا كذلك بأن نشحنها بمحبة النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا لن يكون إلا بالتردد على مثل هذه المجالس المباركة وقراءة الصلوات. Dan beliau menyebutkan dari kisah yang sangat indah, yang sangat ma'ruf juga kisah ini, yaitu Nabi SAW di hari Jumat atau setiap hari Jumat yaitu melakukan khutbah Jumat dan di Masjid Nabawi ya. Dan waktu suatu hari Nabi SAW menyuruh sahabatnya untuk menurunkan mimbar yang ada di masjid tersebut, karena mimbarnya ini sudah tua, terlalu lama, dan akhirnya mimbar atau tempat duduknya, kalau kita pakai kursi biasanya kalau habis khutbah pertama kemudian duduk dan khutbah kedua. Nah ini yang kursi. Nah kalau dulu bukan kursi tetapi kayak batang doang untuk diduduki oleh Nabi SAW. Dan ini batang ini yang disuruh Nabi SAW untuk diturunkan ke bawah. Dan akhirnya diturunkan sama sahabat ke bawah, paling cuma 1 meter 2 meter dari tempat Nabi SAW berdiri. Dan akhirnya ketika Nabi SAW di hari Jumat dan melakukan khutbah seperti biasa, dan akhirnya waktu naik mulai khutbah tiba-tiba nangis, terdengar ada suara yang nangis, dan sahabat nyari dari mana ini suara nangis ini. Bukan Nabi SAW doang yang mendengar, tetapi semua sahabat yang hadir di masjid tersebut mendengar dari tangisan tersebut. Dan ditelusuri ternyata tangisan tersebut dari batang yang biasa diduduki oleh Nabi SAW. Dan akhirnya ketika tengah-tengah khutbah, saking nangisnya ini makin kuat terdengar, dan akhirnya ini akan mengganggu. Dan akhirnya Nabi SAW berhenti untuk melanjutkan khutbahnya, dan kemudian turun dari mimbarnya pelan-pelan, 1 langkah, 2 langkah, sambil kata sahabat, kami melihat Nabi SAW seperti Nabi SAW sayang kepada anaknya, keluarganya, seperti yang lagi memeluk. Dan ini semuanya diartikan dengan untuk meredakan nangis dari batang yang diduduki oleh Nabi SAW. Dan akhirnya sambil berjalan terus pelan-pelan, tiba-tiba si batang tadi tiba-tiba langsung reda nangisnya, terus mengurang, dan akhirnya sampai berhentilah itu tangisan. Dan akhirnya kemudian Nabi SAW balik lagi ke atas dan langsung melanjutkan khutbahnya seperti biasa sampai, dan akhirnya udah khutbah, melanjutkan sholat, habis sholat beres semuanya, dan langsung Nabi SAW sahabat bertanya ke Nabi SAW, apa yang terjadi tadi wahai Rasulullah? Dan akhirnya kata Rasulullah SAW, ini batang yang kalian turunkan ini dia nangis karena dia tidak lagi dipakai untuk aku duduk ketika 2 khutbah. Nangis saking karena jauh dan tidak dipakai oleh Nabi SAW. Dan akhirnya aku, kata Nabi SAW, memberikan 2 pilihan kepada batang tadi. Ini batang ya, batang pohon yang nggak punya nyawa, artinya udah batang pohon pakai buat jalanan, buat apa. Dan akhirnya Nabi SAW memberikan 2 pilihan kepada batang tersebut. Yang pertama, gimana? Apakah kamu mau dijadikan untuk aku duduk lagi dan bakal terus di sini sampai hari kiamat, atau pilihan yang kedua, kamu bakal bersama aku nanti di hari kiamat? Akhirnya si batang ini memilih yang kedua, yaitu bersama Nabi SAW di hari kiamat. Maka si batang itu tiba-tiba langsung berhenti, dan sahabat di situ baru paham kenapa si batang bisa berhenti, karena Nabi SAW memberikan
kabar bahwa dia bakal nanti bersama Nabi di surga nanti. Dan begitulah wahai para kekasihku, beliau juga sangat menganjurkan untuk kita terus memperkuatlah hati kita, pikiran kita dengan menguatkan rasa cinta ke Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, sehingga seseorang tidak bakal mendapatkan cinta itu terkecuali dia yang sering bolak-balik menghadiri majelis yang seperti ini. Kalau dia hadir sekali, dua kali terus, kalau dia nambah imannya bakal kurang-kurang terus. Tetapi majelis seperti ini, yaitu maka kenapa beliau sering mengulang-ulang dengan namanya mengecas. Ngecas itu artinya kalau iman kita itu naik turun. Nah dari situ makanya setiap kita menghadiri majelis ini, iman kita bakal bertambah, dan begitu juga dengan kecintaan kita ke Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bakal bertambah terus, sehingga kita bakal dikumpulkan dengan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam di hari kiamat nanti di surga dengan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu kisah untuk yang tidak memiliki nyawa, apalagi kita ya, masa kita nggak punya rasa cinta ke Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. أسأل الله سبحانه وتعالى كما جمعنا في هذه الساعة أن يجمعنا إن شاء الله أعلى فراديس الجنان مع نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، أن يجعل هذه المجالس إن شاء الله ثمرتها امتلاء القلوب بمحبة الحبيب المحبوب صلوات ربي عليه وعلى آله، حتى نكون معه إن شاء الله في الجنة بخير وعافية. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Dan beliau juga mengakhiri kalimatnya, yaitu mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala mengumpulkan kita dengan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam di hari kiamat nanti. Dan beliau mengakhiri dengan doa, dan inilah dari ana, dan mohon maaf atas kurangannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. صلي وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد أشرت نعلم أن أوصافه تحيي القلوب تهيج الأشجان، ومددنا عليه فما يساوي القول منا أو يكون ثنانا، لكن حبا بالسرائر كتعالي نديع صوت ربنا وحدانا، وإن التفجنا بالمودة هنا نرفع أيدي وقرنا ورجانا للواحد الأحد العلي لنا متوسلين بمن إليه دعانا، خالدي وحبيبي وصفيه زين الوجود به الإله حبانا. يا ربنا يا ربنا يا ربنا بالمصطفى ربنا أجب دعوانا، أنت لنا يا ذغرنا في هذه الدنيا وفي أخرانا، أصلح لنا الأحوال واغفر ذنبنا ولا تؤاخذ ربي إن أخطأنا، واسلك بنا فينا إطاع المصطفى، ثبت على قدم الحبيب خطانا، أرنا بفضل منك طلعة أحمد في باجة عين الرضا ترعانا، في كل حال حبلنا وحبال من ودى ومن والانا، والمرسلين ومن أجاب ندانا، وذوي الحقوق وطالبا أوصانا، والحاضرين وسعيا في جمعنا، نحن بين يديك أنت ترانا، ولقد رجوناك فحقق سؤالنا، واسمع بفضلك يا سميع دعانا، وانشر بنا سنة طه في بقاع الأرض، واقمع كل من عادانا، وانظر إلينا واسقنا كاس الهنا، واشف وعافي عاجلا مرضانا، واقضي لنا الحاجات واحسن ختمنا عند الممات، واصلح عقبانا يا ربي، واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا، يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا، يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في ذلك الفردوس يا رجوانا. مصطفى صل عليه وآله ما حركت ريح الصبا أغصانا، سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين، الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين، الصلاة والسلام عليك يا من أرسل الله رحمة للعالمين، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين، آمين. بسر أسرار الفاتحة.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم يا حنان يا منان يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين يا ربنا وأننا أصرفنا على لظى أشرفنا فتب علينا توبة تغسل لكل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الغلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي يسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نهضى بكل سؤال بالمصطفى الرسول نهضى بكل سؤال بالمصطفى الرسول نهضى بكل سؤال صلى وسلم ربي عليه عند الحب وآله وصحبه عدد الغش صحبه والحمد لله بالبر والتناهي والحمد لله بالبر والتناهي سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وآخر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا